Ubwansu bw'omuguzi. Mancho muriyo Ndizi TV no kwegenda munalitiko lya uli abere litera lukegimana muno kwabirego kwegokya asukubwa temero biriyo ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omusi. Asentu neranto kwaligana imeye manye Jumatatu magega ye bunge koleta omuswada bukumurusia abise mokonyi bomora ibwense abananchi bakenyorera libagana barobo bakarwa ebirengera byabo bono onye kende tigego chenje litkolyange nige bungeranyara ko bekoligire muswada ho yasenchira yobekirano Echinga tunanya na batoroche n'abananchi nabo igoigatia barayibagenderete busanga ebirengera byabo anane chingaki ababwatani abagenderete kurokobore ucyasomura ibwese Dr. William Samuel Ruto aboswagati na gutinenia umurobiriga na kweneke munachingwana cyabere chigo korekana egati yabo eliyo koleta umurembe korinde nyora misibuna umugoroborero umukonyi bumurebe rigadi gashawa ni garabeka gukwana n'abananchi yeye masemo korwase engaya echisemo cyakare abange baba Kenya ndogosama isabo ni garigire tiororo na enkwana yaye ni gera byengencho kigimenyora ngane chinsa chinga chitigarite magayere goikira nabo igobosyo bwe bunge onye kende yonsingi go chenchia Evelyn nengana tola chikoba tokolira senjire rukirana abakenya bagenderete kubana ande bagashawa ngweti yaremeremo ande bagateba bose no kwabera gusaba sebitunda yakabere twaro chigora nasebeto kwabera kuri n'umwanchi muri yindo chikoiwa ngiye kigachawa abwate nabega ko base chinyumba cy'uburariri gukwanira abakenya masemo kurase engaya y'insemo cyakaren namangeto kwariganira kurwaga kietego ikachinse kigayekero to kwarigania imeye manye Jumatatu ero tukumanya sentira ere yogwekira nuko niritanke yimatwa turanyore gati to kwariganira tie asentira ere yogwenye. We've discussed issues around the practice of human dignity in our society. Things which have undermined dignity in this community have been raised, including the practice of female genital mutilation. Akoroboti go cyase cyabisi cyo mugambi cinga kebikoro byoko nengeto kunererwa nabo go cisegi cegenga cyanyere ko bacikoneke wase cinga abamenyi be county ya Kisii basemiwe. So tumehimiza watu wawe wakiattend public participation forums ama wawe wakiattend mikutano yetu ya budget tracking so that vitu zitateke kwa community then baadaye waanze kuulizia mbona hili fanyika na hatukuuzishwa ama hatukuambiwa. Ekiombegya IPEC wesokera gosemya bamenye kurwase county ya Kisii goro yobyebu wesokera kubwato kebirengera byabo cinga ke serikali gento kabego ikiranicira cya magendero. Ona na intu to kasabo mugavana tigago to busu kwese county. Koranje abantu bari bayisidi basukigo bona rendo orabali no musara gurumo tenyu 10 bona twaikire umutenyu ndo 10 bona ngirende baminda na utaka barara mabera baka mutako tanyeri ngaki barara mabera Umuseneta bwe county ya Nyamirokongo mugeni ko buri mugabana bwe county ya Musinyali bakoneke ngonyale ko baga gwikiranicira cya magendero cya sabamenyi be county yo Nyamira. Hayo amanande amango mwancho murigereria togo kwarigania senchira yobo ikirantu nyara ko batogusanga amona hebunere botambe guterase mitanda yote Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube ni waratnyero wetra Ndizi TV News na begase website yetu wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga sogwamo. Saramu manye nsemo ya kabere kweneke chibichamiriro gichago chira senchira yobo ikirano litera ngoro kwa Jesu Fatamisi. Litera ne Evelyn Osero ida mosenere to kwatira na sensemo yemanyere to kwalgana senchira ya benere to sanga tukumanya senchira ere yo weekend.
Tukoya chaka imanye Jumatatu kurwase kaunti ya Nyamira niko bono mugavana we kaunti ya Nyamira Amos Nyariwa Nyarekobaga kuburirwa Nyarekobaga gwikirania emerobelio ya magendero gucyase abamenyi ba kaunti eyo okwana litikolia lero nigo museneta we kaunti eyo Kongo moge ni Nyarekobaga goteba nga egati yemerobelio niga Nyarekobaga koirana magega kati yabo ase sector yobo chenu nabo igo area ya aborokiwa bataranya Rakoba aborokia abo beskuru JCD abataranyara ko bagwakanwa ase kabono Aninga kwa nachinga kikira na ase ensemo ya borabu asabaga kubwatuko bokonywa mabati go cyase tundubare ya icuni borabu asabiga berega kugania bakora imirimo be serikali ya county ababere bagotakanwe mesara yabasegeka ababe bawakanwa sentre moyo kubakonya awikirania amagania bo akerari tuko cinga kecyo umugeni nigaberega kwenekya na sensemo ya nagendere ko girwanirira omwana inchi bokonyora gusomwana inchi bwekerengo yense Omoliki oitokorase kaunti ya Nyamira Paul Kapokara nigasangira mwanitoro batirokobati gagu kwana stinsemeche gachi manyekantabuna ichuni borabu jochiko tokemeye bunga ya borabu meye kaunti ya Nyamira omoseneta we kaunti ya Nyamira moske Eric Okongo nigagendere ko bahaga kumomochu mugavana we kaunti ya Nyamira na kumagania kole mirimo ya bwe kiranu wona na intu to kasaba mugavana tigago to busu kwese county koranje abantu bali bayisidi basuki igoro no n'abantu abago tokonye binyora mukuruka community health volunteers serikali enene yabatumire kibese cyabeli 2500 Nyamira kuri umutinyi 10 bakamono to ikiri umutinyi 10 nyali botanya ko bakana baminda na botaka ko barara mabera bakana mutako tenyeri ngaki barara mabera mutako tenyeri mabera Waminto, wotena bago chabao nchuko naiga, bate wana eno liyo taita kwa egu panado. Wana lindo orabali no musahara kurumo tienyu ikomi, wana tuwaikire umo tienyu no ikomi, wana nkire ende baminte. Wakwana bwege kere kyo chinga kia bwatuka obokonyi bwa mabati, wachase tundubali yegaya ichuni burabu, ayuharigwe kemeronge tato, nigo atebere mnani garaj kunyara kubaga kohene kia kubakonya bali mikurasi nsemechiga, udenjire ya moyo kuimuke iguru anene ekemelie keiga yechae. Ande mroje mura bantaba ya umurero rondoje mwabegete buna nababekirete basaliria igongo ya kusukamole igonta gete kubakishanga nimanye to muremyo bokongwa bwati nabone bona asinga giya kite mwaro jaje dereza totata kana ende bono muremi ache gocha yugwa ukwana bwege kerekyo Okongo nigagendere koba gakoria iranga na chikonyara koba gagotenda bokongo niliogi ryo mwananchi we kaunti ya Nyamira chingaki engana yo kuhuganya ku mwaka isiko mokonyi bo murayo munene bwenso muskeri Rigathi Gachagua erabikwe ase bunga ya Senate. Mimi wakati nitakuja kuulizwa speaker na nawaomba wananchi mkae kwa TV muone. Mimi nasikiza vile mnasema. Mimi siwezi kupiga kura. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza wananchi mnataka namna gani. On Friday nilikuwa katika constituency ya West Mogirango. Kwa sababu mimi natakaga nikipiga kura, napiga kura kwa niaba ya wananchi. Na nikija nikishiriki hapa wananipatia mwelekezo. Na mimi masikio yangu nimeweka kwa wananchi. Si nimewasikia vizuri? Na nitapiga kura kulingana na vile nimeambiwa na wananchi wa kaunti ya Nyamira. Okongo bwego nigagi keiri anene ase chisegi cyanyara ko bachikonekirwa. Anene asomegereri bohobo hene bw'amanyabantu asirita murere kebaso. Abagago chero chingaki alikurwa ekerengere kya image nsamukiri cha Bomas igoro yokani go ku mwaka isiko mokonyi bo murai bwenso muskeri Rigathi Gachagua tugiye turatebye serikali tigabatige abananchi batuare freedom bose obosibole bwogo koso serikali onye mwato ibeire onye mutata gotourege tikia ndege tigamurara ke basakoreki akuane gosebon ogoita murara ke baso muri gukiriba na inchi yabo gosebon nigetambo kirwa bamenye kurasi nsemechiga bagokeire na kuria iranga kunyara kwa bako musira seganga endeonsi eyo aratwale asobochori bole bosio yageranto muigwete ntomuroje ande byago koranto biroje nabatutaita gatebanga abantu bunaba ego bali metase kenga gusi oyo no yo mase bali bago kole mireme yeremia amaje twatebe tiguga liri buna gwajete gaiga oroje mna torabagete no ni chibuti oroje chirebusa baro oroje mbane kire gitoko ngainu amaramu mbata gitioborie baborie naende baborie
onye bakore kibate tukakora bakore ntuna ye turochega aye gore president ya gusi tokonye tusire toikange ikabangi nange achindaka nange chitundu bali ne chisukuru chito boigo tokonye chitundu bali chito chionsi chikange ekero kolire kwanyenge tundu bali bekire stima ngase na tobegete senator mbia muno egingo ripoteri getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugige igasi nseme chigache chuni borabu yogotukemeye bunga igaya borabu imeye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Miamuno murikeito Polycarp karase oroboti ururikano kurwase county ya Nyamira eki na kiabangi na bane abo baitetwe na bosaganwa asenchira yogo itani asohokagerwa koba abaroya butariki 15 achumutinye 10 omwaka w'ibibere na 20 nomo asensemo ya Marani me county ya Kisii nigo kiendelete gotegererwa asekigambiro ya Kisii aseritko lero nigo kiroli batatabo banyarakoba bakwena na oborori bwabo aseboigo banyareko bakwenekia umukagurwa oyo maselieta amanyegerite buna songo nyarakoba gago kwaneka mara nyinge haseboigo ekigambiro boigo giatebire nga habo batigarete batato kiroli mbachiko bakorwa oborori bwabo magayaye ekinekyo kinyareko bage kona chwa senchire bwekera ntumna gutumanya muri kweto mirelede mumanyi. So I tried to resist, nijaribu sana ndio kabisa ni kauna aigan nase ekigambiro gya Kisii ase kirero kya Lilianda kabwatainse enga kikirori baringe kurwa amarorabo ayoba enegetie enga kiabangina bane baitetwe na gusambwa gwikago kwa kurwa asensemo ya Marani asikelia buna nigo bakageire koba abarogi aso mwaka w'ekiribu 2020 noyomo chitariki 15 omutienyi oikomi kirori batatabwo Tom Nkware Christopher Mayaka amona Peter Onkware bari abana banyagusira abo bane ase abangina abo barenge Agnes Ototo Sigara Onkware Sindege Mayaka amona Jemi Mamironga nigo bairera alia akorekane geteri tukelio busyowe kigambero omurobeleyo oragwano mu magistrate wa Weru Kialie. Hao vijana wenye unasema walikuwa ni kama wangapi? Hao vijana walikuwa 11 nikaona tu wakianza kumstui wakatea nguo zote kapaki uji nikaona nani akimwangukia kimpiga so my mother died up so after weeks wakati wamempiga chembe amekufa. Sasa nani anapiga yeye jembe? Songo. So from there they mwili libebwa tu walidrag mpaka place called Nyagoni, wakamchukua wakasema wanaenda kumchomea mahali wamechomea wengine. Aba wakili ntenenera bekinekyo nigo batebire ekinekyo nkere angekoera nase batebire mbachikoene kiabanabwo banyorire oboene bwabo ase bono kirori bande batatu batigarete gocha kuro obosaiti bwabo ilyo ekinekyo gochikoera. Today we are almost completing the prosecution case. The commission is interested in seeing that the victims' interests in this case are protected, and that also we use it as a precedent that this witch hunting is something that absolutely must stop. Witness protection agency has done a very good job in this case, and we cooperated with them, and we saw they all give testimony, each according to their experience. Tomorrow and the day after tomorrow, so we expect the investigation officer in the matter to testify. We also expect the pathologist who did the postmortems on the deceased persons, and also one of the assistant chiefs who happened to be at the scene of the crime at that particular time. So those are the three witnesses we expect over the next 3 days.
So the reason why this matter took long was that because the judicial officer who entertained this matter initially was transferred. So of course, as the procedure will demand, the matter had to start de novo. And so we had to start the matter fresh, despite other witnesses who had testified. And that is why the matter took long. But bono nigo birori batatu banyariko bakwena na obosaiti bwabo ase ekegambero gya Kisii ase kesi ekikeirire emyaka 3 gitanya konyora amachibu gwikira bono iga ase abangina bane banyarito ko bagusambwa gwikago kwa ase kelibuna nigo bakageretu ko ba abarogi kuripotalia egetaseni kyandizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Bienvenido muri keito Mildred Mumanyase orobo tiororo kanu ekyombe kya IPEC nigo kyainanire amaegerio igoro y'ubwo sangirire bengerero kurwase abananchi anene ase amagendero yengencho ase binyoro au aseritikoria rero ko bwaterana mone serikali ya county ya Kisii ekyombe kyo nigo yekirana nabo igo ko basemia abamenye kurase county eyo ya Kisii banyara ko baba wesokia ase okwenekia ngana baro banyare ko baba ko bwatoka ebirengererio bya ekyombe kyo kegendrete usangireria ebirengererio na koringoria emeroberio ya botambi yegendete ko bekwenekiwa amuno botererwe county ya Kisii na gutumanya muri kito dipanasanya onye ke ndokia bosigisa for example watebe temba de grasi ya ICD IPEC mebu atikuru ebanyenga ama ene mune county government ya atikuru musigisa baru chibe ya sachi grasi ya ICD mba koletabo aba bwatani ao bakurawa ne kyombe kya IPEC Kenya nigo bakora egeikaro gyokwena na maigirio iguru yobuya bo weso kyana gusanga ebirengererio elio konyora magenderero ayuwa gwenerete. Leo tumekuwa na washikadau ambao wanafanya kazi kwa community ambao karibu na community specifically hapa Nubia sababu kuna project ambao tunaifanya. So tumehimiza watu wawe wakiattend public participation forums ama wawe wakiattend mikutano yetu ya budget tracking so that vitu zitateke kwa community then baadaye waanze kuulizia mbona hili fanyika na hatukuuzishwa ama hatukuambiwa. Nerekerenge kende tware goteje abantu baminto inga ekere bakorangiri gucharie semero yoko singa public participation batoko egere barua maoni yabo ngakibatagete chibesa na sime bagenderoki batagete chibesa cyabo chitumeke mbako vera ali ese chinka nekera abantu abe account bako chari nka mashinani batoka ngabantu ali abanyana merobiriye go chikokonya usama gendera yako chikokonya ngo chabali bakwane nga aige kenyoro gosine kenyoro kyanu bya stwarenge umuchando ito na machi umuchando ito ne para umuchando ito ne sukuru Kiromo Kenya nare no bosibole bugusanga ibirengererio ilio anyare ko baga kwenyorera oboene anene kurwase obokoreri bwe serikali. Tumepata mafunzo mengi na tumejua kwamba jukumu letu kama wananchi ni nini. Kwanza kuonyesha utu katika uongozi, kuonyesha utu katika uwajibikaji na vile vile jukumu letu kama wananchi. Kuna jambo ambalo tunaambiwa inatakikana serikali inakuja kuchukua maoni ya wananchi katika kufanya maendeleo. Maoni yenu ndio inatakikana kuleta maendeleo. Maoni yenu ndio matatizo yenu ndio inatatuliwa. Kwa hivyo msipofika katika hizo mikutano baadaye mtakuja kulalamika kwamba wote tulikuwa tunataka hivi lakini hatukufanywa hivi. Nonya nabo ababwatani kurwa ase serikali anenebe county ngo baboliwe goikera umwananchi kawaida nabo igongo ikirania amagani abo naba be county akera bakoja kuria maoni mbago chese chi hotel tikabagenda nkari ese bitacho bagenda nkari ese meteimi bachankari chitundu bali bachankari ese bikanisa biri biyanka biri bigo meteimi banyumirana n'abana inchi asebale ase njore tegendo na rosembo songa gwa kereta teba so tubaka kunyara transport turajire busonga kilo sokora tegenda ali esabantu abanyene barenkaria mbai chichoro barua maoni yao batebe ngai kumuchando tubaka tegendo biyetu noyo. Inatakikana serikali ije uchukue maoni ya watu ili watu wachangie katika kustawisha nchi. Serikali vile vile kwa upande mwingine yale maoni ambao wananchi watatoa ndio mujaribu kuyatekeleza. Sio wananchi wanasema hivi alafu nyinyi mnafanya mengine. Hiyo itakuwa tena ni kinyume na katiba. Gusangana babisa ba public participation kurwase county ya Kisii nikobono baboliria abananchi ko bano bosibole wo wesokya na kobolia amagenderero kurwase serikali. We are also as citizens we have a responsibility to ask government any question on all the projects that are being undertaken in our areas of jurisdiction. In many
many occasions, we see projects coming up. We see a borehole being sunk, a road being done. Nobody bothers to ask who is doing this. When are you starting? When are you supposed to finish? What are we expecting as a community? Kuripoteri gitaseni kia unambe ya Mokiandizi TV korunubia egotoke meye kaunti ya Kisii litera na enkoro kwa Dipon Asanya Bimono muliki oito Dipon Asanya Evelyn Timeiti gosaye kwa nyawe soke no nyali moiga ase umurubiri boku bwatuke birengereri byao anene ase mirubiri ya magendero no yabwango ntwaro cyase county ya Kisii aso umuswado oyo ona wesoke bole osekyombeke ni nukerengeta bali butari wesoke bali natumanye awongora togoska motwe okonengetwa kunererwa nabo igo chisegi chegenga ngati ya makongo a habamenyi be county ya Kisii bagenda tukobagwetera Nigo bono ikyo kirere kyumbegi ya Kreko Kenya watana n'ibimbe binde ebyo bitari ebya serikali kora umuroberio o utumutani elio ko basemya abantu igoro byo wesokya nabo igo gwakoroboti chingaki ebikoro nebyo byabere bikoenekiwa ase binyoro hasinjiremo yo koenekya nababere bagokonya bakonyora obokonyi bwa bene amangi korengana no roboti oro nigo twarigane n'umuriketo Camilas Ongeta Ritsuko ria rero ikiombe getari gya serikali gya Kreko Kenya nigo bomerana nababwatani ao asogosanga maegerio igoro yobone bamanyabantu asekerenga gya utu mtani kokwana no director w'ikiombe kyo Joshua Changuonya nigo akorera yiga. We've come here to Kisii County to have a stakeholders engagement forum where we've met the people who have been mobilized by the Raise a Village Initiative, the CPO, based here in Kisii County, the county government of Kisii, the National Police Service, and the human rights defenders from the Kisii community. We've discussed issues around the practice of human dignity in our society. Things which have undermined dignity in this community have been raised, including the practice of female genital mutilation, issues around poverty, issues around negligence of the needs of the people, and is based on the deconstruction on how the Kisii society used to live, where there was a lot of respect among the people. We are gathered here today for a very fruitful discussion where we were discussing matters utu. Chinga kiechio ni garere ganga yabo na koenekya buna mbachiko bwatrana mona babwatani ao amone serikali ye county ya Kisii. The community is so determined to fight against these problems. Kreko Kenya is planning to partner with the Raise Initiative Village, the Raise Village Initiative and the county government of Kisii to ensure that we have programs. We are so keen to work with the county government to ensure that they have a policy that guides this so that the people can see the value of even allocating more resources to civic engagement programs during public participation. Nonya nabo ni galira yogo chiago sire byombe biri bikoigerera obayene we mwanyabantu. We are going also to look into the supporting of many community-based organizations here to ensure that girls and boys are mobilized to understand and have proper knowledge that the practice of harmful practices such as FGM is not good for their lives, so that we can have a society that live in dignity. Commenta na yo omo director of civic education and public participation in county ya Kisii Hilary Matundura ni gago keromoro bilio yo na koene kiago chia kugenderia kubwatana nebyombe byo. I want to take this opportunity on behalf of the county government of Kisii and specifically the Directorate of Civic Education and Public Participation to thank Kreko in collaboration with our Year Trust and our very own Raise the Village Initiative, our local non-state actor based here in Kisii County, for partnering and collaborating with us as the county government of Kisii. And the promise is huge that we will partner and collaborate more in future in other engagements, including mounting legal and policy frameworks to help us implement programs and interventions that help support humanity and enhance the quality of life for our people and our community at large. Ginko ripoti legeta seni kiao na mbeya Mokiandizi TV
Nchenkoro kwa Kamilas Ongeta. Tokoska motwe nigo ya mateye mokuru asikinyoro kiaria sibe gutoka ime ya constituency ya Nyaribari masaba nyare ko bagegwe sokia na koherera amakongu bagenderete ko bagoetera magega y'umwana obo yomenyete amono barema oyigwikira boniga ogenderete ko bagagwetera amakongu asikari bagoteba nigo atabuatiri baga lyo kwenyorera nonye e wheelchair iranyara ko bakomokonya ase obokoreri bwaye bwa kiraritiko ni amate yabirege kwerera amakongu ibabere bakonyora asenge yaskiri batere na babere bagotema se bakonyara akorende nonye n'ikibesa ati kiraisana cyo kumurira nonye ne wheelchair Niwabona baruro kubore bucya sabarai na buiga basamaria bayawe sokya na kurugusira kwa bene ribokonya umwana yo abega konyora nonyine wheelchair eri okubakeaniria egurube eyo babwate no ara sama bokane no bare mafu bwaye na bayibole tukuru asenda ya mamu mwabo na bare igota bwati nchere ndiyo gwekonya igagukonywa gusapotiwa omanya gukora igento omwana oyo iga niga ibole tubo igo talibona acha kuremarira bogotu na bayibole tuore atabwati chinse ya mochonsi ya magoko tabwati na magoro abwatu kugorokomo lakini ni nyasaye na mwanje tekera mubigita sa mubokane na inchera bo muitabete na ndi no mwana onare egekogera igara singa yaitu no to mwarigene asenke yiga renda ba mintu au mureigwa mangana yiga munya ko moko monkonyera egere nera nyoro bokonye na embwato bokongo mbwato molemafu ongeto bokongo igana ataka onde bwensi urarora mabera nkonye gekogera tari kwenyara n'umuntu urasare wisaranste nabange tobokongo onde bwensi urate uranje gonkonya rigere ankonye munko yuwa mama semburi mbaro batare gwanja bankonye omukongo bunubu bono asenge yiga yitondu bwato molemafu uyo bwate okuganyo kanene utabwati magoko utobwati magoro buna mwamarorere gawo ase bicha na bare igo bono nonyo kwenyorere nonye ndagera ngakiara nyore gara mugondo tari gochia tari gokora kende ntubone nge igo ndete ikaro kende okwenyara karo kende onyorere gasi ngende karo kende rai mukimusi obunuwe ono to kolera gochia se abasamaria baya bono bona barai baito abatu achorete bare se mirimo na bumuweze ko manyama ngana wono buna ya iga egere muaru gokonya egere gokonya okuo na bogoko bokwenge njase abaibori abas Chinga kingana yo komurusi abisyo makonyi bomurai wese rigadi gashawe gendrete kore tomu musona baigori berere mense ya Kenya ni go gati ya barai kurwase bungi aktutu chache note county ya Kisii babere bakumocha igati ya bachumbe aso kumurekera mono inganiyo bagukwana gose bakoragwa amona oyo mobwa abanasiasa kurwase nsemo iyo nigo banyariko bakomochia omorobelio moya bwoko na no bubweni osha aboigo okorusigwa kwa ekegancha keria gya CDF ase banyariko bakwenekia nigo ekegancha kyo kenyariko bagegusira obokoreri bwa magendero ase constituency imense ya Kenya tari ngoro ya insurance na chabuna yaru etororo ndobwati alko ya replace ketobwate erieta egokwanu ngashanero akini ndirigo karagas. As we speak now, chinya gitari chinyinge chiasari bya barwire babeke rogusicheni basari ungabono na chabu dirigo karagas eyuende ndoraye manya eyuende dirigo karagas onora inga sensation dirigo kora ono ya Kenya barege sunteime ona alkureri bageri nte bya Kenya baito onye serikali ete guchikuyu within 7 days erosie ene jaebu ya change go chisha ebe active nandekere ya be active igure ruji boundary chine njire basiegete ngakaroko rwari guburwaire gete babegete chibasi chinga sana baira chibasi chaitu chinyinga lakini karabako kambasheti abarwaire na gitari kambasheti mdesaini nona akwira libageri ntaye ya serikali etige abasari bwate etige guteberera impeachment muso nerabone serikali bigete chinguru chonzi chinguru echibabwate chibese echibabwate bale ko gore app ya sha babekere chinyagitari cheto chirwari abarwaire CTF nere konta abana baito nabonta ito supporting ewena terete ebororo CTF eri nere kogera abana baita bataka basome isukuru cheto chirosigwe chipara chirosigwe amaja rosigwe chinyagitari chirosigwe
nandi tokonya rebi nyurubie ito mangenderero mbali igo CDF ito konga NGCTF ira ne mara moja emendu chibesa mara gatatu ikigera kurukare se yarenge inflation Kenya atake replace ubugima bwa kongire maisha imekuwa ngumu CDF njana kwa mendu kuruwe se yarenge. Right, turigereria riagende tukaba korekana isiko Jorogongo Rwagusini gomo sangirekano omonene bu mwaka wa 2024 gwekiombeke gia KRA unyara ko bagogosi oligwa bena sekerenga gioko morekera makongo aho ne chinchera boigo ekiombeke keranyare ko bageko beka motubu ne nchereye mo yogo kinie kerengo kia enibo hiyego sangirirwa imense ya Kenya. Uko naso musangirekano yokorekana imemo chio Nairobi ni gomo commissioner monene bwekiombekyo gya KRA Humphrey Watanga abakweneke buna emerobere mekirano ya vekirwe asokoronge ya obokorerwa KRA anena sobotumikibwe chinchera chekerero igate babuna egetambukire kyonge konye muno asoboikera wikeria abantu bonsi na usangiriria ebango asenchera ereyo bwasyo kubotutukanu bonde bonsi botayo na kwenye kyomuna chiroboti chikuri kwa nigo chire KRA is exploring technologies like the Internet of Things, IoT, big data, artificial intelligence, AI, and blockchain, all poised to enhance customs' role in the international trade. Moreover, technology is crucial for revenue mobilization and streamlining tax processes. KRA recognizes technology's transformative power in taxpayer services and operational efficiency, as demonstrated through our ongoing policy reforms and modernization efforts. Ladies and gentlemen, the implementation of application programming interfaces, APIs, artificial intelligence, and machine learning will be pivotal in enhancing revenue mobilization through improved efficiency, accuracy, and enhancing compliance. APIs will enable seamless data exchange between KRA and taxpayers, streamlining tax filing and payment processes, and this connectivity allows for real-time updates and ease of access to information, reducing errors and enhancing user experience. AI and machine learning will enhance vast data sets to identify tax evasion patterns, optimize resource allocation, and predict future revenue streams. By leveraging these technologies, tax authorities can better understand taxpayer behavior, personalize outreach to taxpayers, and implement data-driven policies. Roboti orurwe kembe gia KRA omanchumu ligereri na rogo toikia semu timoko ni kigima hime manye Jumatatu. Tokwirana tosa sesemu ya kabere studio tumanyore Victor Sultani obanya tumanyinara ya twergerite korwase semu yechikosari ekerono nyana boto kumanya buna omukonyi bumurayibe serigadi gashawa nigo achakire kuba tukengwana yaye korwase nyumba korwase nga yaye chinsemo chia Karen chingaki liberera ligenderete ryo kumurusia abisi. Togenda le Toscaro mwanchumu ligereria Victor Sultani gosore sesemu ya kabere studio. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira Sorogonko rwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ukiwa mtoto mdogo ukiendelea kuwa ulijua kwamba utakuja kuwa mwanabiashara mashuhuri hivi? Kama mtu mwingine wowote. Nilidhania kuwa na kuajiriwa. Okay.
na nikasoma kama mtu mwingine wowote. Nikamaliza form 4. Nilipokuwa nikimaliza form 4, nikawa mgonjwa kidogo. Na wazazi wakahofia kuwa yaweza kuwa hata kama watatumia pesa nyingi nami labda maisha yangu yataweza kuwa marefu. Na kwa hivyo vile mtoto wa kawaida hupatiwa nafasi ya kufanya mambo, si kupatiwa. Na nikawa nimeweka saving kidogo. Sa shilingi 900. Na katika zile pesa ndogo ambazo nilikuwa nazo, nikaamua nianze mwanzo mdogo. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Iyo mwanchumurigere na kwaligania ime yemanye chigosori chingai kwanyorera mange kura sense mentangani studio era Evelyn Osero na Josephat Amisi Jumatatu engia kima chinga kingo kwaligania ikaranso ikenkomenya aliaya agenda tekorwa se EBT Eritrean Victor Sultan Obangi ayemanye chigosori Jumatatu ya lero tuyachake korwa se ligi ya National Super League chingaki yasoete ase raundi ya gatatu kendi yega chitimu chikichiwe sokia kweligalia libaga ligi ya ase ebinanebyo timu ya Fortune Sacco nigo yariganetwe ne timu osia yariganetie timu ya KFC chingaki yaikoletwe chigoli sato ase ya timu ya Kibera bagasoria ne timu ya Vihiga United bagasoka makali yugotabekana goli ende timu ya MCF ikabaligania timu ya Mombasa Stars na kobaikora chigoli bere ase ligue na Lisegero Samwest yasoa ase ligue yo ya National Super League wangwega nigo yaikoletwe na Darajani Gogo chigoli bere ase eyemo ase chigosori cyo chia National Super League ase season yo mwaka w'ikirubere na 2024 timu ya Dimba Patriots na Vihiga United nibagenderete kworokia libagaligi yaligo chikoira ligi yo nonya ligi kere enke na ase okorokia chigosori chingia ase wikira bono bagenderete nobubui na ogotaene kia kubugwa gosoriende yonsi. Tigana na ya NSL chingaki ligi ya KPL area somotu mukongo irewe kase ligi ya AFCON qualifiers asapo kusoria barense yemyaka emerongebere ose chigosori chonigo chagatebene kendie asense ya Tanzania ase Rising Stars besogetiye kwerigali bokaligia ryogo chikosoria ase chikosori cyo cha AFCON ase egosoria bentanganike gima Kenya nigo babaikorete timu ya Tanzania chigolibere asemo ase wetera ase chinchira chichi free kick ase Kenya nyorete chigolibere chintanga ino na nyanabo Tanzania nigo besachite nakoenekia oko nyorera egoli yowetinya amariga ase chitaeka chomwelio. Anthony Remi Mpemba yupo kwenye majukumu ya kuhakikisha safu yake ya ulinzi inakuwa vizuri. Vele Mopondo yuko pale, Valentino Mashaka Kusengama yuko pale, Lamek Elias Lawi yuko pale. Wachezaji watatu wanacheza ligi kuu NBC katika ukuta wa wachezaji wale wanne. Hapo namzungumzia Kusengama, namzungumzia Lamek Elias Lawi pamoja na Shehani Ibrahim Hamis. Nyuma ya mpira aliyeponi Kelvin Wangaya. Mpira umefika kwa Saidi Naushad Saidi, nyota Kagera Sugar, zamani Kambiaso. Raimu Shomari alipokea vizuri lakini umetegeana, mpira ni mali
ya Rising Stars. Andres Omondi Odhiambo ameiweka juu kule na imefanikiwa. Nini watafanya hapa Rising Stars ili kutafuta nafasi na ekewa Odhiambo? Kiswele. Oh, wameweka kwenye kamba Rahim. Mwaligiria timu ya Kenya nigyo ebekire aserombe ya AAS chikosori icho chia AFCON Under 20 ne timu ya Tanzania, Rwanda, Sudan amo na Djibouti gutigana nayo Under 20 AFCON tokenda se ligi ya APL. Se timu ya Chelsea asiretieri bagalia bene kubwa egosori egati ya bona Nottingham Forest no nyamaiga iye timu iyo konyora ekadi mbali Chelsea igo ye negative gosirio ko era makali yeyemo ase eyemo ase chikosori chinde cha negative ase ligi iyo ya English Premier League timu ya Brighton igo ya ireganetie Tottenham na ko yikora chigolisa to Sevilla Aston Villa egasoka makali na Man United asugutabekana goli ende ngaki Arsenal baba ikorete timu ya Southampton chigolisa to ase yemugikira bono timu ya Liverpool nigo egendete no burai bwe ligi yo chingaki Man City na Arsenal bakobwatia ase libagali ya kabiri na gatatu asobwange kaima point ya moyo kama ya Liverpool chingaki Liverpool ebwate chi point 15 na sato Arsenal na Manchester City bakabwatia ase libagi yo ya kabiri ne chi point 15 na ibere. Wanchumaligia asengencho yebironga nchere njekole emanye Jumatatu mugoroborero aiga se libagali yabo Evelyn Osero nera Josephat Amisi abo bakoletera emanye Jumatatu asenchira yobo ikerano Jumatatu ya lero asengencho yenkwana yaye mukonyi bumurayi bwense korwase obomenyo bwaye ime ya Karen libagali yabo olio ose olio enekianga ngokoletera aya sensemo yibimanye lioni gakoro kwa Lydia Mosesara mumanyi nero enekinga chibicha neliogi chagwekire asenchira ya beneye mase yemo weka ase ensemo ya Karen tutegerere alia agendrete korwa samukonyi bumurayi bwense litaria nengoro kwa Victor Sultano bangi tumera ne chinsa isato. Umutuse that he sold me this land in the year 2015.